Киэҥ халлаан омурсунугар хотой буолан өксөйөбүн, Сахам сирин улуустарын кэриэбин сэргиибин. Араҥас таас сир баайдаах, аарыма үрдүк хайалаах, көмүс күлүм сүүрүктээх, Өлөөн сирэ нэрэйэр, Үрэн хоһуун удьуордара хайалары дабайаллар, туундаранан, тайҕанан кыыл табаны бултаһаллар. Эбээн омук уутуйан, түөлбэлээн олохсуйбут үгэстэрин уратытын ыччатыгар иҥэрбит.